Hongla kami jora ward bhittik chwng kaisa rally khailaikha. Watwi jora o phano chini bubagra no chajaknai rok, Tipra Motha party no chajaknai rok, tei chini dophani bagwi fight khainai hwnwi phainai joto takhuk tei bukhuk sono belai belai khe hambai ma yapharo. Tani khe chwng jotono sai mano tabuk watwi jora, watwi jora o phano khatung khaja khlaiwi chini chobano chwng jeswk khe phano payasak jora choba khainai hwnwi lama himbotok chwng tini hinlaikha, ward kaisani borok jotono bwskang chongmari o chwng chini Tipra Motha party tei chini bubagrano loge rwnai hwnwi jotono commitment khaijak, tei bo kami kamini lukurokno omono message rwnani bagwi borok ready wngjak, jate chini dophani bagwi tei bo kwrak khlaiwi fight khai mana twi. Sir, aswk watwi jora bo bwrwichwk bura wngwi bo nono lamsokla tini bora se rally khai phaikha, nwng bono tam sana muchung? Puila ono sakha, borokno belai belai khe hambai. Tani khe borok tini aswk dedicated dophani bagwi choba khainai hwnwi, bura wngthung, buri wngthung, chwrai wngthung, jotono chini dopha yoksanani bagwi, chini bubagra je samung khai tongmani no loge rwnai hwnwi tini borok phaimani bagwi. Watwi no watwi hwnya, satung no satung hwnya, borok tini phai manjak laikha, hani bang borokno belai belai khe hambai yapharo. Sir, nwng bwskangni salo kwplai wngmani pore nwng bongni bagwi tam samung tangnai? Kwplai wngmani pore ta thangnai 5 bosor to chwng onek chini amchaini lukurokni bagwi samung khaikha, je manmani limited fund ni bisingo phano chwng samung khaikha. Tabuk kwplai wngphikha hinkhe chwng chini party, chini Maharajani wngwi chwng kami amchaino chwng development simi ya, chini rights ni bagwi chwng teibo kwrak samung khainai. Chini obigota, chini experience, Maharajani experience no chwng samungo phwnangwi bahai khe lukurokni bagwi chwng teibo kaham samung khai manai, first priority chwng rwnani bono no saktharnai. Sir, chwng social media rok nuk tongo je Tipra Motha yakarwi BJP rogo join rima rok chwng nuk tongo. Aborok Maharaja no dugar ma da kwlai na Tiprasa rok dugar ma kwlai, amo tei tam sana muchung sir? Borokno ang kaisa no message rwnani muchugo. Je dophano aswk borok kaham kaham kok sawi Tipra Motha party tei Maharaj ni loge o phaiwi chini dophano phiyoknai hwnwi aswk kok kaham kaham sawi tini dophani bagwi samung khainai hwnwi commitment romani. Tini borok chini dophano yakar thangkha, Maharajano yaphai thangkha. Bo time bo no jora o no borokni reply manai hwnwi ang asa khaio, public rok borokno respond rwnai. Tani hinkhe aswk asalai tongmani, khatung khaja khai tongmani. Tini borok chini party no duka romani kwlaiya, chini Tiprasa no borokni asamung no butharmani se kwlaio. Tini Ongla kami o chwng kaisa ward bhittik rally khailaimani, Kolkai ni simi Ongla jora. Chwng o jaga o kaisa no message rwnani bagwi phaio. Puila o ang chini oro leaders rokno khulumma yapharo, chini zonal chairman phai sok phaijak, chini takhuk okra Surendra, tei bo chini oro TWF ni leaders rok tongo, BC ni in charge bo tongo, chini YTF ni president bo tongo, tei joto YTF warriors, TWF warriors rokno jotono hambai yapharo. Phainai 12 tarik, 12 tarik April jotono sijak, anaro chini o vote rwui ano kwplai khaibai jadi puila o ang khulumnani muchugo. Ang kwplai wngkha hinkhe chini bubagra kwplai wngnai. Chini bubagra kwplai wngkha hinkhe chwng joto Tiprasa kwplai wngnai. Tini chwng chini odhikar, chini borom gwnang Jyoti Jamatia zonal ni chairman sakha. Ta vote gana o sasi borok chwngno hinkhe nangjaya. Roman script ami thakte debo na hinsi sarago. Hinkhe chini hani odhikar, chini bubagra je phro phro chwrwi khok tongmani, hani odhikar bo borok kisipa roni muchukjaya. Bad baki development to bad chirodi. Tini o jora o phaiwi chwng tabok agini laibuma chini itihas rok kisa muito ma khailainai. Tini ADC bahai khe gothon wngkha, ADC chwng bahai khe mankha. Chini okra rok, chini amchaini Nogendra Jamatia, chini Roti Mohan Jamatia, Sorol Podo Jamatia, chini amchaini borok rok. Boni sai teibo juda jaga o hinkhe Samucharan Tripura, Drao Kumar Reang, nini Harinath Debbarma, tak chini BK sir, borokni choba bai se tini chwng ADC mao. Aphuru chwng joto Tiprasa loge roha. Borok joto Tiprasano thansa khaiwi, choba khaiwi, 17 bosor pore si ADC mao. 17 bosor muito khaidi. Tini chwng rubber kaikha hinkhe bo 7-8 bosor nang ble, bono maturity mawani bagwi. Omole chini jati mwthangwani bagwi si. Chini jatino songsanani bagwi, chini jatino rokha khaini bagwi. Tini 17 bosor pore ADC maya hinkhe tini Onglang kami jora bini bwsa sok phaijak, sok phaijak bwle oro. ADC maya hinkhe tabuk oro tongkhamung. Oro kwplwng paikhamung, chwng kwmai thangkhamung. Chwng omo kok sakha hinkhe chwngno communal hongo, Bangali birodhi hongo. Chwng Bangali birodhi ya, chwng communal ya. Tini borok khe Bangladesh ni tini phainai, oroni o tongthai chathai na phainai, chwng khe hong hong rakliya phu. Tini chini bubagra simi si. Oroni o tabukni chongmari hinkhe Manik Saha versus chini bubagra. Chwng football thwnglaimani hai, Ongla kami bai Kolongkai kami football thwnglaimani hai. Tabo Ongla kamini borok rok Kolongkai bai football thwngkhe biyang digi dai thaiba, Ongla o ma dainai. Kolongkai ni borok rok Kolongkai bai mo football thwngkhe ayang ni ma dainai. Tini Manik Saha versus bubagra. Chwng biyang daithai tongba. Manik Saha ni team o borok hiring nahojak, chini tak Omor wngthwng, Daram Podo wngthwng, tei BJP neta rok borok hinkhe hiring nahojak. Aro player hiring nahawi si borokno oro football team hwnwi khaio. Hinkhe chwng supporter tongnai rok le biyang dainai ba. Bubagrani dol borok paiha hinkhe borok Agartala tongtwtwi Khumulwng chaloknai. Agartala tongtwtwi Khumulwng chaloknai. Hinkhe chwng bono de hajaknai. Khumulwng borok agi bo CPM ni amolo Agartala tongtwtwi Khumulwng chalogo. Nirok joto khwnamai khwna ogo Debbarma thapra rwjakmani. Samung khainani thang hinkhe file twlangma thango CEM mela ma do. Aphuruni o oro jaga hai khe development khainai, oro hai khe khainai hwnkha hinkhe borok borokni mote ma khaijakya. Chini ADC amchai o cricketer Surok Bangali joto sini bai ble. Bono porjonto 2012 o jaga rokha ADC o. Bo Junagar o 100 kani ni upor jaga rokha. Bo swbar ro chini oroni je CEM tongnai borokni soima ro ble. Tani khe mela ma chini chalok jago. Mela ma do chaloknai chaba Bijon Dolsong. No bono hai khe jaga rodi hwnkhe nwng to order pass khaimani si ble, soi rwlaiwi joto EM, CEM soi rwlaiwi jak. Surok Ganguly oro jaga nasthwng 100 kani hin roi rwlaha. Borok mungsa khai aro jaga. Project swnanai hin toi phainai, phatar hani borokno oro tong rw phainai. Tini jodi Manik Saha ni netritwe BJP sorkar phai hwnkhe, chini ha no Ongla kami o omo hai khe rwnai, oro jaga Kolongkai o hai khe rwnai hin thung jaga. Oroni chwng vote roi rohormani borok ni MDC, EM, CEM wngwi borok ni roi ma rwnai. Bono si chini bubagra bar bar sao je chini ha no rokha ma khainai. Karon chini ha waisa kwmai thang khe tei kiphil maya. Emon jinis ha wngkha waisa kochok thang ha mane tei maya. Chini okra rok joto siwi. Okra rok joto sawi. Agi Dhaka jora chini simna tongphu. Komila, Chattogram, Khagrasori chini ha tongmani. Tini chwng kiphil de maha. Waisa najak paimani pore chwng tei kiphil maya. Hani bang chwng tabok chini ADC no rokha ma khainai. Chini ADC no rokha khaiya hinkhe chwng tabok 75 bosoro 90% ni, 90% ni tabok 30% o sok phailaha. Tei 70 bosoro chwng oro ha o tori tongnai kwrwi samaya hai se. Prithibi o onek jati kwmai thangbai laha. Nini Coach Bihar o hin joto khwnabai na West Bengal o Coach Bihar, Coach Bihar jati rok kwmai thangbai laha. Jephru India independent wngwi, aphru jorao borok 14-15 lakh tongmani. Tini maspa Coach Bihari kwrwi kha. Joto buini jati bai miliwi kwmai thangpai bai ha. Chwngbo omo hai wngnai. Chini ha tongthai kwrwi wngwi wngwi. Chwng kuno wanjwini birodhi ya. Bangali birodhi ya chwng. Chwng kuno dino buini communal sing ya hai chwng. Chwng chini ha o chini odhikar si nango. Udaipur o je facility mamani chwng Onglang kami o facility nango. Agartala o je facility mamani chini Onglang kami o facility nango. Bono si chwng sao. Chwngno omo hai kok sakha hinkhe Bangali birodhi communal hwnwi chwngno hojago. Chwng communal ya. Chwng Bharat borshoni Songbidan ni mutabek si kok sao. ADC swba swnai roba. Bharat borshoni parliament o si Indira Gandhi ADC swnai ro. Twma hin swnai ro, ADC mane Tiprasa ni bagwi. ADC Tiprasa ni bagwi si swnai ro Delhi parliament o si. Tarpore Manik Saha sai tongo, "Amra ADC bangbo, ADC bangbo." BJP ni page o swiwi sai tongo, "ADC bangbo" hin. "ADC dokhol korbo" hin sai tongo. Hingke ADC swbainai hin honai no chwng vote rwnai. Chwng ADC no teibo empowerment rwnai. Tabok khe borok twma sa ADC o BJP phai khe se development nai phi. Rajyo Sabha chalok tong. Rajyo Sabha chalok oro Ongla kami o twi kwrwi, twi nainani bebosta sabo, DWS sabo, DWS minister sabo, Susanto Chowdhury. Oro current haya, power minister sabo, Ratanlal Nath, lama haya, PWD minister sabo, Manik Saha. Bo jodi chwngno Onglang kamini borokno bwkha bai hajak hwnkhe, oro jaga lama, twi, current bebosta khai khumung ble. Borok jeswk phano chwngno hajakya. Chini chairman sakha, chini chairman sakha, borok vote gana o sasi chwngno nangjaya, Roman script debo na hi sai tongo. Chwngno ongklok ongslok roni bagwi. Nijoswo script banao, amra sahajyo korbo hi si sai tongo. Yang Mizo rok, borok khe Roman script bai porikha roi ma tongo madhyamik o. BJP sorkar Assam o, borok Karbi Anglong o, Dima Hasao o Roman script chalu khai tongo. Oroni Manik Saha hwnkhe tani chalu khaiya. Bo khe tani thwng tong, chini Tiprasa jate lekha ta rwng thwng, bo se naio. Tini village committee, chini bagwi jotoni sai nangkukmani gram sorkar, suto sorkar, gram sorkar. Village committee ni member, chairman kwrwi hinkhe nwng kuno development ni samung maya. Chwngno 10 bosor election khaiya wng tongha. Othocho Manik Saha twma sa, ekhon rajtontro nei, gonotontro. Je gonotontro o tani vote khailiya. Gonotontro hinkhe to vote khaini nango. VC election tani khaiya. Othocho bar bar sai tongo rajtontro noi, rajtontro noi. Amra jani rajtontro noi ekhon, gonotontro. Tahole village committee election korchi na keno, chwng ma swngnai borokno. Ekta karonwi no village committee election khaiya. Oro borok Tipra Motha bai chenai hai hinwi ya. Baksa busu borok sao, Tipra Motha bai chenai, BJP ma chalok yaknai, hani mangsi VC election khaiya hi. Haiya, ungklogo boni karon tei kotorma tongo. Rang puisa, rang puisa. Chini oroni chairman, member miliwi proposal rohor khe si Finance Commission Delhi o tongo. Finance Commission ni rang phaiwi. Finance Commission kuno protinidhi sara rang rohoya. Hingke ba joto am jonota thangwi rang salai khe ba rang rohobai maya khana. Am jonota rang samaya. Am jonota nirbachito sodosyo ma swnao. Village committee o member, chairman ma swnao. Je pha party wngthwng. Hakhe roi rok khe si o am jonotani chongjak member, chairman, borok si block o proposal rwnai, DM o proposal rwnai, boni pore si oroni lama twi current joto somosya nok tok, DM o proposal rwnai, boni pore si oroni lama twi current joto somosya nok tok, nini pigari phan, dogari phan joto phaibai sinai. Hingke bosoro chini member oro tongbaio, jara CPM ni amolo member chalnai rok. Line department ni hoite rang kwbangma phaio. O rang Tiprasa rokno bondo khai roha. Oro BJP bo ma chaliya, CPM bo ma chaliya, Congress bo ma chaliya, Tiprasa bo ma chaliya. Acha, oro Ongla kami o CPM ni pha pass wngkha hingke bo beneficiary rok khe Tiprasa manai ble. Tipra Motha maya phang wngthwng, CPM ni ma hangke Tiprasa wngnai ble. BJP ni bo pass wng hangke bo boni BJP no support tano rwnai. Tiprasa ni manai ble. Borok bono se naio. Tiprasa jate Finance Commission ni rang ta manthwng. Hani mangsi VC election khaiya. Tabok Maharaja High Court o case khaiwi, Supreme Court case khaiwi, tabok sai rokha je June mase o vote ma khainai hinwi. Tabok khe twma sa siri si. Amrao VC election korte chai, hai hinwi sai tong philangkha. Amrao VC election korte chai phu. Ge chwng oro no buchi siri. Je borok bwswk Tiprasa no bebak kok hwnwi wansok. Bwswk suang hwnwi wansok. Hani bagwi ang norokno koboknani muchungo. Chwng chini raj, chini odhikar, joto din porjonto maya sak, chwng omo continue ma khainai. Omo sohojei maya. Joto din chwng thansa tongnai, toto din chini choba kwrak wngnai. Chini laibuma chwngno phunuk langkha. Chwng jephru thansa khe choba khaikha hinkhe kwplai wngo. Chwng thansa kwrwi mane kwplai wngya. ADC chwng thansa wngwi choba khaiwi 17 bosor pore phele mankha ble. Boni pore chwng kisa thansa kaklai laha. Maharaja tabok chukjak samung khaimani, boni boyes thik tongkho. Jodi bo bura raha, 70 75 bosor kaha, aphuru nwng ang joto khasidi, chwng tabok bubagra hai netano loge rwnai hwnwi. Tak chini BK Rangkhol, joto sini bai ble Bijoy Rangkhol. Bijoy Rangkhol boni bwkha o tak phano Tiprasani bangwi choba khaini bwkha tongkho. Kintu boni bwsak bono loge roliya. Nwng tabo Bijoy Rangkhol no oro nahornai hi hwndi bo phaimaliya. Bo choba khaimaliya, kok samaliya. Tini nirokno ang sanani muchugo. Maharaja jodi bo hai phuru nwng khasi ha hwnkhe Maharaja loge rwmanai de? Kono dino loge rwmaya. Hani bang tabok jara BJP tongnai, CPM tongnai, Congress tongnai no bo chwng ma swngnai. Oro ni o BJP khainai, phainai sanai, twma sanai, Tipra Motha party o meeting o thang ha hwnkhe rega tang roya. Bura bata roya. Nini rubber bagan hok roya. Nini tamo swnai nok tangwi rwnai. Onglang Kolongkai o phai khe aswk dapot. Tini thangwi sari ta Manik Saha no VC election khai di hi. Aro hinkhe saraya. Tabo VC election phai kha hinkhe chwng si kwplai wngnai. Borok tabo nok tanai hi domki roi tong ble. Tabo oro chini Tiprasa tongnai, oro chini YTF tongnai, Tipra Motha tongnai, borok si tanai hinkhe tamo VC election chwng kwplai. 16 ta ADC village tongo killa o, thung chwng kwplai wngnai. Block chini dokholo phainai. Sub zonal chini dokholo phainai. ADC o chwng 25 ta ason mawi ta kwplai wngnai. Borok oro jaga sikri tongphai ble onglango. Aphuru nuknai, election ni pore nuknai hai si. Nirok kunu ta kiri di. Jara nok tanai hi sanai no ulta sawi roho di. Nok nirok no si chwng tanai hinwi sadi. Aphuru borok buchiwani. Kunu dino borok nok tamaya. Tabok chwng si kwplai wngnai. Nok tangnani chengkhe August ni si singnai tabok. June, July, August. O June bai July hinkhe watwi jora. Aro aphuru nok tangya. August ni simi si nok tangnani chenai. June masi 30 tarikh ni bising VC election paiwi member chairman thung support rok nalai painai aphuru. Tipra Motha ni si chairman nai member nai borok kunu dino nok tamaya. O Darjeeling VC bo chwng kwplai nai hati. Hani bagwi tabok jara buchiya tongnai rok, mangnwi makthang khlaiwi ni nok tanai, ni nok tanai, nini rega tangroi hai sanai rokno ulta sai rohodi. Chwng si tabok nainai, June masi ni pore hinkhe chwng si nainai sadi. Aphuru borok si khama hwnwi hai si. Tini chini Maharaja, chini Maharaja nini ani chini bobisot no swnani muchungmani swk. Manik Saha kunu dino nini ani bobisot ni sinani muchung ya hai si. Nini chwrai chwrai bobisot. Je oro tongnai nirok to thik ase, chwng to thik ase. Chwng kosto mai phai ha. Rang puisa aje maliya chini tamo sinai bobisot haliya. Kintu nini ani joto ni bwsa chwrai tongmani bobisot no swnanani bagwi chini bubagra je phro phro sao. Tini Manik Saha sidi saphai. Manik Saha ni hiring najak neta rok sidi saphai. Kunu dino saphai glak. Je borok ni neta ta saphainai. Narendra Modi ni ching suru khaiwi Narendra Modi o pai rwnai. Sabka saath, sabka vikas sing kwcharo bulnai. Udaipur o develop ma hai Ongla kami o develop de wng. Udaipur o lama hama hai chini Ongla kami o lama de ha. Udaipur ni borok rok twi kaham ma hai chwng Ongla kami o twi kaham de ma. Borok ni oro current thang ya je se watwi nok ba phairang kok di. Tini chini oro current tar si kha hinkhe current thang pai. Bo hai khe subida maya. Har ghar jal, har ghar nal. Borok joto kami o, joto para o water supply connection haphu. Ongla ni borok rok suri sok bai ha nogo nogo. Kintu borok report rwjak. Har ghar jal, har ghar nal. Phaiwi mungsa sabai khe ADC no dos rwnai. ADC o borok 2% si rang rohowo. Rajyoni budget 100 taka hinkhe chwngno 2 taka roho, 2 taka. Chini elaka bwswk kotor, 70% chini elaka. 70% no development khainani bagwi borok chwngno 2% rang rw, 2 taka. Othocho borok saphainai ADC Purno Chandra Jamatia no 6600 koti rang rohormani borok mungsa khaya hi. Jephru ang bai saja ha document phunuk di hi, Manik Saha chup, tak porjonto ekta shobdo khairak liya hai si. Chwng ADC o rang rohor. Je state ni budget approve khaimani no sa si, taklai ni bosoro 156 crore rang rohoya. Boni jorao samung tangnai phunwi. Aswk omo hai khe bonchito khai tongo rajyoni tabok sasok dol BJP. Tarpore saphainai, sabka saath, sabka vikas. Boro jaga vikas wngkha ma swngnai. ADC no badwi kunu dino bikas wngya. ADC amchai Onglang kami no development khaiwi raijo development wngya. Borokni oro hinkhe lama tini lepeng paidro tei sapta kaisa hinkhe hai lepeng phinai. Borokni oro hinkhe samung khaijak tongo, unnoti wngwi tongo. Chini amchaio hinkhe borok nuhoya, bai khe nuhonai ba, Onglang kami kis khnaya kho. Ha? Chief Minister Killa porjonto waini si sokphai kho, Manik Saha. Tini aswk bo Chief Minister wngmani kwdwkma dui bar se phai kho. Hinkhe bo Killa ni problem twma sinai, Killa o twma tong, twma kwrwi, twma nang, bo bahai khe sinai. Ani ba ang sanani muchungo je oro hiring boni team ni player rok hiring najak rokno chwng o question ma khainai je nirok 8 bosoro, 8 bosoro jodi Chief Minister ni kursi o tong kha khe Onglang kami o twi kwrwi jao twi khai di, engineer no order rok khe no pai, lama kwrwi lama swnamnani bagwi bebostha khai di. Ha? Nini school haya, school ni bagwi bebostha khai di, Chief Minister order rok kha hinkhe, tini hor no sal ba nukma o Chief Minister hinkhe. Rajyoni jotoni sai powerful borok bo. O powerful borok jodi khainani muchuk khe, chini amchaio jekunu development khainani aswk 8 bosor somoi nangla khai si. Tini chwng chini Maharaja no bwskang 2028 o chwng Chief Minister swnamwi chini amchaio development, chini rights, chini power chwng nanani bagwi tabokni simi chwng samung ma tangnai. Aphuru si chini odhikar chwng manai. Tini joto buini dopha aro kursi o aswk tongo. Chwng khe chini Tiprasa Chief Minister ronai hi homani sa kominai hwnjago. O rajyo khe borokni buphani de. Je borok simi Chief Minister chai ma tongnai, chwng khe Chief Minister mani joggo ya. Chini Maharaja khe Chief Minister mani joggo ya. Othocho chwng Chief Minister wngnai hi hwnkhe communal hi hwngo. Sampradayik sur suri ditse hi sao. Sampradayik sur suri ya. Oro borok Chief Minister chai tong phuru hwnkhe chwng hai naisingwi ma tongnai. Chini bubagrano chwng Chief Minister ronai hi hwnphuru hwnkhe borok jole jago. Borok jole pha tongthwng. Haiphano chwng thansa wngkha hwnkhe borok chwngno mungsa khai maya. Tini Chief Minister Manik Saha ni bai ekta vote, oro parani Ongla kamini bikhra borok ni bai ekta vote. Chwng o ekta vote no chwng jotono thansa khlaiwi o 12 tarikh o chini bobisot swlainani bagwi Anaros Mari o chwng vote rwwi bubagrano loge rwnai, upohar rwnai hwnwi chwng somai ma tangnai. Aske si chini Tiprasani odhikar, chini Tiprasani manthai no chwng samung tanglai manai. Phiya ba chwng jora ma naisinai. Sarsani bisingo no wngliya, wngliya hi hwnlai kha hinkhe wngya. Jora o si chini phosol manai. Hingkhe ang aswk kok kwbang saliya. Norokno belai belai khe hambai watwi jora o rally hinlaimani bagwi. Nini tamo sinai aswk hachalma watwi jora o majagwi chini commitment, chini dophani bagwi samung tangnai hwnwi nirok gosimani bagwi belai belai khe hambai yapharo. Jotono hambai, chini bubagra yaglok thung.